الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема бу жакъа нилъее бицизе къварагӀаралдасан, лъица умматалъул тӀадегӀанлъи гӀуцӀцӀулеб. Русу букӀа, район букӀа, хӀукумат букӀа, букьараб гӀуцӀи лъица гӀуцӀцӀулеб? Кинав гьеб гӀуцӀцӀулев чи вукӀизеги ккулев ва кинал гьесулъ шурутӀал рукӀине ккулеб? Нилъеда лъала цо мина балеб бугунани, гьеб мина букьа-букьарав чияс балареблъи ва гьеб мина балел гӀадамазулъ рукӀине ккулел шурутӀал, арканал рукӀулеблъи. Ва гьелдасан ккола обществоялъул тӀадегӀанлъи цебетӀе гӀуцӀцӀулев чи, жив вукӀине ккола жиндир дальновидность бугевлъун. Дальновидность. ХӀакъикъаталда гьеб рикӀкӀадисеб балагьи гьечӀев чи, жинда абулеб кругозор абун гьечӀев чи, жив лъугьула жинца жиндир хӀалтӀи къваридаблъун, цебе тӀулареблъун, нахъе ккараблъун жинца гӀуцӀиз. Гьелъ общество гӀуцӀцӀулев чи жив вукӀине ккола 100 суналъ цебего хадуб букӀиниселъе жинца программа гӀуцӀцӀулевлъун. Мисал бачила нилъеца гьелъие. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, какал ран лъугӀидал машгиталдаса къватӀире чи гъулаанила, нуж хӀалтӀизе рахъайин абун. Гъосги абулаанила, жив хӀинкъун вугила нужеда, нуж хӀалтӀичӀунани, машгитахъ кӀусун чӀанани, нужеда тӀаде цогидалги рачӀун нуж гъозда гъуркье ккезе гурин абун. Гьеб букӀана гьесул дальновидность. Гьединанго дальновидносталдасан гьесул ккола Байтул-Макъдисалъул кӀулал русизе жив индал, жив килисаялде жанивеги щула, ще гъосул вилаяталде жанибе гъо ккулеб букӀи халабун. Как ахӀараб заманаялъ гъов килисаялъул кӀудияс абула гъосда, попас, гьаб килисаялъул азбаралда байила какин абун. ХӀакъикъаталда шаргӀалъ гьеб гьукъараб гьечӀониги, бацӀцӀадаб ракьалда тӀад как базе, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьеб бачӀо, ще жив хӀинкъулила, жив хун хадув ГӀумар асхӀабасги, радияллагьу гӀанхуяс, бана абун, бусурбаби килисаялде жаниреги рачӀун какал разе лъугьине гурин абун. Гьелъ исламалъул цевехъанас гьабулеб жо жиб букӀине ккола жагьилзабазда бичӀчӀуледухъан, бичӀчӀулареб жоги гьабун, жинца гъол жив чӀаго вугеб махалъ батӀалъи гьечӀо, хвараб махалъ батӀалъи гьечӀо, питнаялде тӀамулевлъун жив гьечӀого вукӀине. Гьелъ дальновидность бищун къварагӀараб жо буго. Гьелъ нилъ гьечӀого рукӀине, 10 суналъ цо исламалъул цевехъанас цо хӀалтӀи гьабуна, хадув вачӀарас добиххун цӀидасан бана, хадув вачӀарас добиххун цӀидасан бана, цого жоялда тӀад хӀалтӀулелъул. Гьединанго гъов гьечӀого вукӀине бецав чиясул мисалалда гӀансаги кӀутӀу-кӀутӀун улев, гӀанса кӀутӀараб бакӀ гурунани, дальше жинда гъов лъаларев. Гьеб инсанасе дальновидность щвезе кканани щиб къварагӀулеб? Инсанасе къварагӀула гӀакълуги фикруги, гьединанго зикруги къварагӀула чиясе. Гьелъ фикру чияс хал гьаби жив Аллагьасул лагъ вукӀи, шагьаватаз, лаззатаз бецавун, жив гьечӀого вукӀине жиндие дальновидность гьечӀевлъун. Зикруги Аллагь жинца рехсон, хӀакъикъияб битӀараб нухалде жив лъугьиналдалъун, Аллагь лъалел гӀадамазул тарбиялъулъе жив лъугьун, жив вукӀине Аллагь жиндие второй дыхание абун рагьулеб киниги кӀиабилеб бихьи жиндие кьуравлъун. ХӀакъикъаталда гьеб ккула гӀакълул магӀад жинда абулеб ахираталъул гӀакълу, цохӀо гӀакълу магӀаш, цохӀо дунявияб гӀакълуялда жив гӀунчӀаравлъун жив гьечӀого вукӀине. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьеб дальновидносталъе гӀакълу къварагӀулевлъи, гӀелму къварагӀулевлъи, загьирияб, батӀинияб батӀалъи гьечӀого ва тажрибаби, хӀалбихьалабиги гъов чи вукӀине жизненный опыт бугевлъун. Мисалалъе босани, мадрасаялде гьанжего-гьанже дарсал кьезе вачӀарав мутагӀалимги сунцерекъад лъугӀарав, мадрасаялда 20-30 суналъ тадрисалда вугев учительги учитель цӀар буго абун букӀиналъ цо весабазда лъезе бейилищ? Беуларелъидал. Больницаялда 20-30 суналъ хирургия хӀалтӀизабурав чиги, гьанжинго-гьанже мединститут лъугӀун вачӀарав молодой хирургги кӀиясулго цӀар хирург буго абун цо весабазда лъезе бейилищ? Беулар. Гьелъ тажрибаялъ кьулеб бичӀчӀиги лъайги гӀемераб буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ умавиназул чиясда цӀехедал нужер давла биххиялъе сабаб щиб ккараб абун, гьес рицулел жал руго. Хадуб бицулеб буго гьес бищун кӀудияб умавиназул давла биххиялъе сабаб кканила чӀехӀиял хӀалтӀаби гӀисиназда тӀадкъай тажриба хӀалбихьалаби жодое гьечӀеб. Мисалалъе босани, семейный ишазда тӀад толев вуго жеги чӀужу ячинчӀев чи. Фикъиял тӀухьдуздасан гъос гъоб цӀалун бугониги, тажриба гъосул гьечӀеблъидал, хъизан гъосул гьечӀо, лъимал гъосул гьечӀо, семейный проблемаби гъос решать гьарун гьечӀо, решать гьаризе гъос семья бугев чи гьечӀо, гьелъ гъос семья бугевги гьечӀевги цо вукӀинищ, хӀакъикъаталда гъоб иш нухда тӀамиялъулъ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго общество цебе тӀезабизе кканиги, гӀуцӀизе кканиги чи вукӀизе ккола тахассус хаслъи бугев чи. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Гьелъул магӀна ккола, жив-жив чиясе Аллагьас кьураб агьлият буго. ГьабсагӀат гьаб рухьу жаниб, жиб-жиб гъветӀалъул жинди-жиндир хаслъи буго. Жиб-жиб ганчӀил жинди-жиндир хаслъи буго. Гьединанго гӀадамалги Аллагьас гьарун руго, гьаб дуниялалъул рукъур гъол хулафааллъун гьарун рукӀиналъ жив-жив чиясе хаслъи бугевлъун. Мисалалъе босани, цуяв гӀелмуялъе, цуяв медицинаялъе, цуяв агрономлъиялъе, цуяв стройкаялъе, цуяв бизнесалъе, гьелъ инсанасда лъай жив агьлулъун вугевги гьечӀебги жо батӀа бахъизе, жив агьлулъун вугеб жоялда тӀад чӀун хӀалтӀи гьабизе лъугьинги, гьеб ккола гъов живго къватӀив чӀвангутӀиги, тӀоцебесеб эрга, кӀиабилеб жинца жиндир хӀалтӀи лъикӀаб куца цебе тӀеялъеги бугеб шартӀаздасан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цо жив агьлу гьечӀеб жоялъул чи гаргадизе лъугьараб махалъ, дос батӀа-батӀиял гьага-гьагал жал рицизе байбихьулелъ. Гьелъ Къуръаналда жаниб Аллагьас рехсулеб бу: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Нужеца рехсейила агьла зикруялъул агьлуялда, Къуръаналъул агьлуялда, цо жоялъе агьлулъун ругел чагӀазда цӀехейила нужеца, нужеда лъалареб жо. Динияб иш диниязда, стройкаялъул иш стройкабазда, медицинаялъул иш медиказда, жакъа къуя щиб бугеб? ГӀадамал ракӀарараб бакӀалда медицинаялъул цӀеханани цохӀо тухтерзаби кӀалъала. Гьанже Тухтерзаби кӀалъанги чӀоларо, гъура жагьилзабиги лъугьула кӀалъазе гьанже интернетасан, ватсапасан цоцахъа рехарал роликаз кинавго чи тухтерги вахъун вуго. Амма гъол чагӀазда лъаларо букьараб даруялъул доза букӀулеблъи, доб букьараб дару хералъул бихьинаб цӀуяб абун букӀулеблъи. Нижедаго цуяс абуралда релълъун, липадул тӀегь бакӀарулаго, бихьинабги цӀуябги букӀулила, гъоб цӀуяб бугила най тӀад бакӀарараб, бихьинаб бугила най тӀад бакӀаричӀеб. Гурищха? Гъодин-гъодин жиб-жиб жуялъул лъай букӀине ккеларищ? Кинаб гъоб хвер, кида гъоб бетӀилеб, кин гъоб хӀалтӀизабилеб, кинаб гъолъул доза букӀине? Гьелъ кинавго чи интернет рагӀаралдаса тухтерги вахъун вуго, кинавго чи гӀалимчиги вахъун вуго, амма нилъеда лъазе ккола: «Ал-гӀилму юхазу мин афвагьи риджал», тӀухьдуза хъвараб жо, гӀелму бусуйла гӀалимзабазул кӀалисан, ла мин бутӀунил кутуб, тӀухьдузда жанисан бусуларинав. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нилъеда бихьула тарихалъ нахӀвиялъул гӀалимзаби ру. Замахшари вусе, Сибавайгьи вусе, киналго гӀалимзаби нахӀвиялъул масъалаялъулъ гъозде руссула. Нилъеда бихьула фикъиялъул масъалаялъулъ имамзабазде руссула, гъозул асхӀабзабазде руссула, шафигӀиял рукӀа, хӀанафиял рукӀа, маликиял рукӀа, хӀанбалиял рукӀа, батӀалъи гьечӀого. Гьединанго нилъеда бихьула букьарал цуги-цугидал фаннабазул жодор-жодор гӀалимзаби рукӀи, гъоб гӀелму цебе тӀезарурал. Химиялъул Менделеевасул таблицаялде руссулел киниги, физикаялъул гӀалимзабазе руссулел киниги. Гьелъ динияб рахъалдаги фикъгьи бусула фукъагьаздасан, гӀакъидаялъул хӀукму бусула гӀакъидаялъул гӀалимзабасан, гьединанго тасаввуфалъул хӀукму бусула тасаввуфалъул гӀалимзабасан. Тасаввуфалъул гӀалимзабаздасан фикъияб хӀукму бусизе лъугьиги, гьеб ккула чиясул дальновидность гьечӀулъи. Гьединго фукъагьаздасан тасаввуф, тазкиятун нафс бусизе лъугьинги, гьеб ккула чиясул лъай гьечӀулъи. Щайин абунани, мисалалъе бусани, букьараб тасаввуфалъул тӀехь цӀалани, цӀар тӀамиялъул бакӀ, никахӀалъул бакӀ, ирсалъул бакӀ нилъеда гъоба батуларелъидал? Батуларо нилъеда гъоба. Фукъагьазул тӀухьдул цӀалани Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажаралда «ГӀажаибу къалб» абун рекӀел бицулеб бакӀ батуларо. Ибну ХӀажаралда цуги цинги тазкиятун нафс квегъулеб куц батуларо. Гьелъ нилъ рунлъизе ккула, жиб-жиб жу жинди-жиндир агьлуялдасан бусизе, нилъеца киназулго адабги гьабиз. Гьеб нилъеда лъазе ккулеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккула сияса, политикаялъе агьлу букӀулелъи, идара, управлениялъе агьлу букӀулелъи, синагӀа, ремеслоялъе агьлу букӀулелъи, умумулъангоцин букӀулеблъи гъозие гъолъие гьунар, медицинаялъе агьлу букӀулеблъи, гьелъ нилъ рунлъи жиб-жиб жу жинди-жиндир агьлуялдасан бусиз. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе ккулеб жо. Нилъеца нужее цо къиса бицулеб бу. Хизри гӀалайгьиссалам жинда вихьизавурав чиясе жинца сахӀ меседил кьелин авму цо ханас. Ну, къиса диеб диналъ вацас бицараб жо бу, санад-манад халабун бицулеб жо гуро. Ай гӀибраталъе бицулеб жо бу, кинахун бугониги жиндил цо гӀибрат, магӀна буси букӀиналъ. Ханас абула жинда Хизри гӀалайгьиссалам вихьизавурав чиясе жинца сахӀ меседил кьезе бугила лъагӀалидасан. Цо мискин чиясда ккула жинца гьеб сахӀ бусилила, лъагӀалидасан я кӀвелила вихьизавизе, я кӀвеларин абун. ЛъагӀелги ула, цинги ханасухъа бусараб доб сахӀги бугеб ас, ахӀиларищ ав ханас дов Хизри гӀалайгьиссалам вихьизавизе ханчи асда. Ургъалида улаго вихьизавичӀони чӀвазеги вукӀулевха. Нухда ватула асда цуяв, дос абула, живги щеле дува цадахъ вачуларев. Ас абула, вилълъайилаха, щиб руххелила дуда бихьилеб, живги чӀвазе вуго чийин абун. Цинги ханасухъе щведал, Ханас абула, кивилаха Хизри гӀалайгьиссалам вугев. Ас абула, бажаричӀила кӀвечӀин абун. Гьанже хана цӀехула, лъабго вазир вукӀуласго, тӀуцевесесда щиб хӀукму асие абила. ТӀуцевесес абула, гъовила къутӀ-къутӀизе къутӀ-къутӀун гьабинивеги ван хенейин абун. Ав нухда ватарас абула ханасдехун, гьев гьелъие агьлу вугила. Ай, гъосул пикруялъ гьев агьлу вугила. КӀиабилесда цӀехула, щибила гьабилебин абунха. Цинги-ха, тӀуцебесес абула гьабинивеги рехун хенейин абун, кӀиабилес абула къутӀ-къутӀейилан абун, кӀиабилесул хӀакъалъулъги абула, гъов Хизри гӀалайгьиссаламас гьев гьелъие агьлу вугин абун. Лъабабилев вазирасда цӀехула, лъабабилев вазирас абула, мун ханги вугила, сахӀие гӀоло чи чӀванин абун тарихалъги бицичӀого букӀине, цоги сахӀги кьун виччан тейин абун. Гъов цадахъ вачӀарас абула, мун гьелъие агьлу вугин абун. Гьанже хан вуссула гъов чиясдехун. Ханас абула асдехун, дуца лъабгоясе гьеб жаваб кьунил, элъул магӀна щибин абун. Гъос абула, тӀуцевесесул умумул рукӀанила, гьаби кьеги рехун хене абурав, гьаби гьанзаби, гъозул мацӀгун гьесда щибила лъалеб. КӀиабилесул умумул рукӀанила къасаб чагӀи, хӀайванал хъун, гьан бичун, гъоб яшавалъул чи, гъоб гурони эсдаги щибила лъалеб. Лъабабилесул умумул хӀукамал, гӀукъалал рукӀанила, гьелъ эс абунила дуда цоги сахӀги кьун виччайин, живги Хизри гӀалайгьиссалам вугилан цевеса тӀагӀанила гъох. Гьелъ жиб-жоялъул агьлу букӀула, жакъа нилъеда гъоб агьлу лъаларо. Динияб рахъ бусаниги, дунияви рахъ бусаниги. Нецца абуларо цохӀо дунияви рахъ гурин агьлу лъалареван, динияб рахъалаги лъаларо. Агьлу лъаларо. ГӀемерисезда, ще, гъоб кӀудулъи бетӀерлъи букьараб гъолъ гуккуйлу. Дунияви рахъ бусани, нилъеда бихьула цӀализе хъвазего лъаларев чи лъугьула кӀудиял ишал тӀаде русизе. Нужеца халаб, гьеб гӀакълу кколебищ? Динияб рахъ бусанани, нижехъ цӀалулев цо мутагӀил вукӀана. ТӀуцебесеб курсала, неца досул вакьадасда абуна, гьев чи мадрасаялда тадрисалъе гурони тӀукӀа жоялъе агьлулъун бевулев чи гьечӀо. Гьес гьеб тӀалъураб иш цӀаларо. Вакьада жиндирго блаталда рекъун анив дова къакъазавунаго диниял хӀалтӀабаза, щибго факъирасухъаги лъугьинчӀо биххун хвезаби гурунани, ахиралда доб неца абулеб жоялде вуссана. Авалалдаго неца абулеб жоялде вуссун вукӀароанани довги досул вакьадги добщинаб заманаялъул гьубу гӀадада чӀубуго хенезе ккеланищ? БукӀичӀеблъидалха, гьелъ лъазе ккола жив-жив чиясда, дир вас вукӀа, дир яс йикӀа, гӀагарав гӀунтӀарав вукӀа, букьарав чи вукӀа, сунде гъов агьлу вугев абухъ. Агьлу вугев абухъ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе къварагӀараб жо. Ахирасеб гьабун, нилъеда лъазе кколеб ккола ахирасеб, гьелъ гъоб общество цебе тӀезабизе, цинги къварагӀарав чи лъицеб цебе тӀезабилеб абунани, гьев вукӀизе ккола гьимматги кӀварги бугев чи. Неца нижерго васасда абула гъосда, ле, дир вас, магӀишат къварагӀаравги гӀелму къварагӀарав чиясулги макьу дагьлъизе ккола. 9-10 тӀубазегӀан кьижизеги кьижун я гӀелму щоларо, я буцӀцӀи щоларо. Гьелъ умумуз абула радал вахъарасул кьегӀер цӀуябин абун. Гурищха? Радал вахъарасул кьегӀер цӀуябин абун. Исламалъул тарих гьечӀо кьижарал, кӀвахӀалал, кванан рега рахъун, чӀанда хабар букьулел чагӀаз гӀуцӀараб жо. Нуца халабе. Ал-Имамул Бухарияс гӀицӀго туму хӀадис бакӀарулаго 14000 километр. ХӀадис бакӀарулагоха. Гьединанго нуца халабе ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабул жадид, гьеб мазгьабул жадид жакъа дуниял гӀаламалъ хӀалтӀизабулеб ШафигӀи мазгьаб, гьеб ШафигӀияс лъураб буго ГӀиракъалдаса Египеталде араб маха ункъго сунги цо муцӀазда жаниб бакӀарараб жо. Ал-Имаму ШафигӀи дарс кьезе гӀодов чӀулаанила рвали какдаса хадув къалъизегӀан, гъуркь лъурав къандалъул бидул цӀуматулаанила ругънаца, Гьедин унтун вугев чи гьеб ругънаца жив хвезеги хварав, гьедин унтун вугев чияс цӀалулаанила дарс мутагӀилзабаз. Гурищха, гьедин унтун вугев чиясха. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго Минаналда, дуда мунго гӀалимчийин абсалъ ккезавураб маха, дуца тарихалъ рахъарал гӀадамал цӀале, гъозул гӀумру цӀалел, гъос хура рехсулел гӀадамал, жодоца хъвараб щакъидал, хал гьабидал гӀумруялъул ахиралда 800 килограммалде бахар, гьеб ккола тонналде гӀагарлъун жо. Жакъа нилъер чангиясул цо пастацин лъугӀичӀеб заманиялъ тӀехь хъванха. Цо брошюркацин хъвачӀеб заманиялъ. ЦӀар гӀалимчи абун бугониги, гьеб цо. КӀиабилебги, нилъеда лъазе ккола ШархӀул Мугьаззаб абун Нававиясул тӀехь, жинца байбихьараб, тӀохьул авалалда хъвалеб бугеб, жив чӀаго хутӀани, жив чӀаго хутӀани, ичӀабилеб томалде щведал гъов хварав. ХӀежалъул бакӀала. Гъолдаса хадув вачӀарас 11-абилеб томалде гъов щвезабурав, гъов хварав. Лъабабилес вачӀун 20 томалде жив щвезабурав. Гурищха? Гьеб ккола гьиммат, жиддия, гьелъ исламияб дин гӀуцӀараб гьечӀо, мавлидахъги хьвадарулел, цинги ихтилат-кепаздаги рукӀулел, чӀандаги хъурулел, хъабхъал гӀадинги кьижулел, кӀвараб шагьват-лаззаталасан кепги бусул гӀадамаз тарихалда жаниб исламалъул гӀиззат гӀуцӀичӀо, гӀаксалда исламалъул гӀиззат, тӀадегӀанлъи гӀудубигӀан гьабун гуруго. Усулу Сарахси, ал-Имаму Сарахси гъуялъул тӀамула. Жини заманиялъ вукӀарав ханас ще, гӀемерисел имамзаби гьедин тӀамуна жодое букьухъе хӀукму кьечӀого. Ал-Имаму Сарахси жанив тӀамурав гъуялда сверухъги ракӀарун мутагӀилзабаз гъос абунщинаб жо хъван бакӀарараб тӀехь бу, Усулу Сарахси абун чанго томалъул, а, и, у гъосул ошибка ккун гьечӀеб тӀухьдузул накълабазулъ. Жиб-жиб тӀехьалдаса бусиялъулъ. Ал-Имаму АхӀмад туснахъалъув тӀамидал, гъосда абула, гъов туснахъалда вугес дуе лъугьулеб щибила бугеб, Къуръан бижараб бугин абунани. Гъос абула, гурдуниса балагьин абун. Гъос абула, гӀемераб гӀалам бугила чанго аза-аза ручка-къаламги бусун, кагъатги бусун дур рагӀи хъвазе чӀарал. Гъос абула, жиндие букьун гьечӀила гъол жив сабаблъун жинца къусизариз. Гурищха? Гьиммат букӀин. Нилъер гьанже учитель туснахъалъув тӀамунани, доб туснахъ бугеб бакӀалде мутагӀил къаларо цущинав, досул мутагӀил вугин авгу жану тӀамизе гуринаб хӀинкъиялъул кутакалъ. Гьеб цӀулъи гӀелари нилъее. Я, гьеб цӀулъи гӀулах, гьеб цӀуяз, шагьватазда нахърилълъараз, цинги ихтилат-кепалда ругез, цинги исламалъул гӀиззат гӀуцӀичӀо, Аллагьас нилъее гьеб гӀиззат гӀуцӀизе тавфикъ кьеги, ва гьединанго цоги ахирасеб гьеб ккола гьабулеб исламалъул хӀалтӀи жакъа поодиночке гьабулеб заман гьаб гьечӀо. Гьаб ккола рекъун гьабизе кколеб заман. Мисалалъе босани, гьабсагӀат дун кӀалъалев гурищха? Камераялъ бахъулев чи гьечӀони дихъа кин гъоб лъугьинеб? Камераялъ бахъун хадуб гъолъул монтаж гьабизе кколеб, хадуб гъов ине цогидазухъе, хадуб перевод гьабизе кколеб, хадуб озвучивать гьабизе кколеб, хадуб звук тӀад лъезе кколеб, хадуб чанго батӀа-батӀиял фрагментал рекъезарун жиб-жиб соцсетахъ лъезе кколеб. ЦохӀо жуха дица бицулев вугеб. Гьеб кинаб жо цо чиясха лъугьине рес бугеби? Хадуб тӀехь къватӀиб биччазе кколеб, редактировать гьабизе кколеб, кьабизе кколеб, гьаб заман буго ихласияб нухалда рекъун хӀалтӀизе кколеб заман, жив-жив чияс жинди-жиндир рахъалде адиял цӀанани, исламалъул хӀалтӀи нухда хутӀула, адиял тӀад гьечӀого дол къацандулел хутӀулел киниги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги неца бицараб битӀун бичӀчӀизе, нилъеца гьанив нилъер тема тулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.